Bono ase ebunge ya South Mugirango, ase ngokomanya buna abamenyi b'ensemo eyio ane korwa ase ensemo ya Orenjo nigo babeire bagwesokia bene naboigo koboria omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati gosaba okwabera gochia ase omobunge Silvanus Osoro naboigo komoa amasikani erio gokora emeremo yaye. Aya nigo agocha magega ye chiburaburu gwatika ase ebunge ya South Mugirango Chingaki omogavana Arati abete gagoikerana ase chinsemo echio, erio kobwatoka chibasari. Korende nigo boigo aboririe abarai abwo babere, koenekia buna ngotwara bare okoigwana naboigo koreta omorembe ase orogongo rwa Gusii. Omoriki oito Julie Kerubo namange. Gwatekana neburaburu yabeire gekwenekigwa ase ensemo ya Gusii anene gati y'omogavana o Kisii Simba Arati na omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro boigo nesegi yabete chinsemo chia Nyakemene na ababasi gokora okorobekana komomochia Osoro. Nigo rituko ria rero abagirango korwa Boitang'are Ward bacha amo na gosaba amasikani gochia ase omorai obo. Ase amarieta anchete noyo Nyarigoti korwa igoro. Ase esegi yabete nyakembene, esegi yabete nyakembene nonya narenge abanto baminto omochumba oito osoro tabwate magoso nonya amasinini. Esegi eye yaansa goetera na aba MCA. Aba MCA nabo barerete esegi, ekero aba MCA baansa korwa chibasari, bakarwa chibasari enusu, bagaansa kobeka esublocation etarengeo. Boigo nigo abamenyi abwo basaba koorokigwa ase ababasi batindegete osoro, ase barabwo bamoroche kare moyo. Namakori nyando naende machage, former MCA o Boikang'a. Totwachire iga iga buna abanto ba Boikang'a, twarorire omochumba oito Silvanus Osoro chibugibu ya Kenya, oyongerigu nabanto bande korwa iga iga enyomba chiaito Magusii, Bakomoira ng'a bachie komotindeka ng'a okure, batiire ase bagatindegete ntoramanye ekwera iga iga nonye sobo osoro tore, ntorarora sanduku ekoretwa omobere oye oche gotindekwa. Obogorie risanduki onye nomokungu onye nomosacha, nere abogorie risanduki, aite omwana oye abogorie risanduki, abogorerigwe esanduki, aite ere omonyene akore ki? Abogorie esanduki. Ekiagera tabwati kebori na omomachoge, taikura yaye twakorete ki? Twabwate. Intwe nintwe twankwango osore amago. amagoso, naki tari baria amache abarue ebangosaba ng'a ababasi, ebangosaba naki aba aba motaukani onsi ore abanto ba bogirango maate, onsi ore amagoso ayio akorete ki? Abwate atige. Nigo batebire koborwa amasikani anene ekero bakomorama omorai obo, oyio baroche orabakonye ase bamoete chikura, ase bono bataetwe omogabana kobasaba okwabera nabarai abwo babere gocha amo, erio koreta omorembe. Osoro oyo buna momoroche iga, omoga omogabana, totagete osike osoro, omosike maragata, naende tiga ngote na omogabana koranche, etakeire oche gosaba aba abagera ng'a amabera ase eng'encho kwaborokirie amadarau ase engaki ere entambe. Simba tiga asike osoro, na osoro nere asike simba. Kebaisaransire iga, baborani ng'a inki tokoirera omogusii. Buna bono bwango iga, igo togochia koumerana nabaanto ba simba, Na abosoro twarorana buna ababisa, eki tobwenerete gokiikeria kegende, ebi ne chimuma chigendererete ekero abanto tokonya kobwatana chisato. Igo tobwenerete koborani ng'a osoro inki arentire. Togoteba ng'a ase oyominto omogabana simba oyo bakonya korwana nere, ekero agocha iga iga agwachire kobeka abanto ase obobasi ng'a ng'a aye nomobasi, naende tomaete ng'a aye nomogabana o Gusii, na bogirango ere eyemo yabo ya Gusii ase kware gocha iga Nyakembene. Igo tokogosaba ng'a ande onsi ekero ore ororo, tware amasikani ng'a kogochia ase nakaba akamwana na karagotiga gasikwe. Emo. Abamenyi abwo nigo boigo bamwegereire osoro koba omorai omuya ase amagenderero amange akorire chinsemo echio. Mochumba oito otokoreire amaya ase chisukuru, ase chipara, inche nigo ndoche ng'a abanto nigo babwenerete omorembe banyore, babwatane, batoretere omorembe. Inche Ripoti ri'egetaseni kia Ndizi TV, ninche Julie Kerubo.